أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. АллахӀан бу хастам, дог цӀена, маьрша хилар доккха хӀума ду. Хьо маьрша хилар а, иштта хьан дог маьрша хилар а, цунах лаьцна хир ду таханлера вай къамел. АллахӀан лайно дуьненахь а, эхартахь а уггар чӀогӀа пайда оьцучу белхашх ду дог цӀена, маьрша хилар. Делаца накъост лацар хаа, мунепакъаллах а, рияах а, кураллах а, ша-шех воккхаверах а, иштта кхин йолу цамгарш хаа. ХӀунда аьлча АллахӀа аьлла: «Маьрша дог долуш веанарг бен, и ву-кх АллахӀан гергахь кӀелхьарвер верг». Дог дегӀан меженийн паччахь ду. Массо а меженаш цо бохург деш, цуьнан муьтӀахь йолуш, цуьнан эскар ду. Паччахь дика хилча, эскар дика хуьлу. Паччахь вон хилча, эскар вон хуьлу. АллахӀа аьлла: «Къемат дийнахь даьхнино а, тӀаьхьено а гӀо дийр ма дац, цӀена, маьрша дог долуш АллахӀан дуьхьал веанчун бен, ширках а, хьагӀнах а, боьха куьцех а». Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хилар ша дечу ламазехь АллахӀе маьрша дог доьхуш. Цо алара: «Я АллахӀ, ас хьоьга доьху дин тӀехь сан нисвалар даим хилийтар а, дика хӀума дарна тӀехь сан дог чӀагӀдар а, иштта ас хьоьга доьху маьрша цӀена дог а, бакълуьйш болу мотт а». Иштта Элчано, Ӏалайхиссалам, аьлла: «Лайна ийман нислур ма дац, цуьнан дог нисдаллалц». Сийлахь волу АллахӀа ИбрахӀим-пайхамар хьастош аьлла: «Баккъалла а Нухьан некъа тӀехь болчарах ву ИбрахӀим, шен Далла дуьхьал вахана иза цӀеначу дагца». Маьрша цӀена дог иза АллахӀ де бохучун дуьхьал догӀуш долчух а, АллахӀа ма де аьлла долу белхашна дуьхьал долу дегӀан лаамаш хаа маьрша дерг ду. АллахӀ вазвеш, цунна хьасталуш, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатах дӀахьовзарх маьрша долу дог ду иза. Цхьана АллахӀана тӀе бен болх ца буьллуш, цхьана АллахӀе бен са ца туьйсуш, АллахӀа бохург бен ца деш, цуьнан Ӏалашо АллахӀа бохург дар ю-кх. Иштта вай дуьйцучу кепара дог хилахь, иза хир ду хьуна маьрша, цӀена, АллахӀана деш долу Ӏибадатехь а, Делаца накъост лацарх а, бидӀаташ лелорх а, харцонах а, АллахӀана муьтӀахь долу дог ду-кх иза. Цунах эхь хетарца, цуьнга сатийсарца, мунепакъаллах а, рияах а, шен дешнашкахь, белхашкахь, ойланашкахь АллахӀан дуьхьа бен Ӏамал ца еш, маьрша, цӀена ду-кх иза. Лайна дог маьрша, цӀена хир ма дац, иза пхеа хӀуманах маьрша хиллалц. АллахӀаца накъост лацар хаа, бидӀатах а, АллахӀ хьахаварна гӀопал хилар хаа, Делан омранашна дуьхьал долу дегӀан лаамаш хаа, дог цӀеналлина дуьхьал долу дегӀан лааман тӀаьхьавазар хаа. Маьрша, цӀена дог дерг, иза ву-кх нахана юккъехь уггар гӀолехь верг. Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, хоттуш цхьамма элира: «Нахана юккъехь уггар гӀолехь верг мила ву?» ТӀаккха цо жоп делира: «Боьха долчух дог цӀена долуш, къамелехь бакъ мел луьйш верг ву-кх». Цуьнга элира тӀаккха: «Къамелехь бакъ луьйш верг ма вовзара тхуна, ткъа билгал вехьа, цӀена дог дерг мила ву?» Иза цӀенна АллахӀах кхоьруш волуш, шен даг чохь къинош доцуш, хьагӀ йоцуш верг ву-кх. АллахӀе доьху-кх вай цӀена, маьрша дегнаш цо вайн далар. Дегнаш маьрша хилар ялсамане вахарна а, къайленаш хууш волчу АллахӀан герга хиларна а бахьана ду. Хьадисехь деана: «Дуьххьара ялсамани чу гӀур йолу тобанан дегнаш цхьана къонахчун дагах терра хир долуш ду. Царна юккъехь къийсамаш а, цабезамаш а хир бац». Сийлахь волчу АллахӀа аьлла: «Оха церан дегнаш чуьра хьагӀ а, цабезамаш а дӀабехира, церан ялсамани чуьра хӀусамашна буххул татолаш хир ду лелаш». Иштта АллахӀа аьлла: «Оха церан дегнаш чуьра хьагӀ а, цабезамаш а дӀабехира, ялсамани чохь вежарий болуш, маьнгеш тӀехь вовшийн яххьашка хьоьжур бу уьш». Дог цӀена хилар даге садаӀийтарна а, нехан хьокъехь цабезамаш ца хиларна а, Ӏамалш къобал хиларна а бахьана ду. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «Ялсаманин неӀарш оршот дийнахь а, еарин дийнахь хьайоьллуш ю. АллахӀаца накъост ца лоцуш волу мел волу бусалба стагана гечдийр ду, дов даьлла дӀасакъаьстина волу шина доцург». АллахӀа маликашка эр ду церан хьокъехь: «Хан ло цаьршинна, вовшийн берта а, ларам баре и шиъ верззалц». Зайд бин Аслам цхьана дийнахь веара Ибн Аби Дуджана волчу, и цомгуш хиллачу хенахь. Ибн Аби Дуджана юьхь дукха хазахетта лепаш яра. Зайд бин Аслама элира: «Юьхь сирла яьлла лепаш ма ю хьан, дийцахьа, хӀун ду хилларг?» Ибн Аби Дуджана элира: Ас йина йолу Ӏамалшах уггар чӀогӀа къобалхиларе сатуьйсуш шиъ ю сан. Хьалхарниг сайн бала боцург ца дийцара ас, шозлагӀниг бусулбанийн хьокъехь дог-ойла цӀена яра сан. ХӀай лераме бусулба ваша, хьайн дог цӀанде, хӀай лераме бусулба йиша, хьайн дог цӀанде. Шу дӀа ма дийша бусулбанийн хьокъехь вон ойланаш йолуш, мостагӀалла, хьагӀ, цабезам болуш. Амма керста нах, песакъ нах, Ӏеса нах, царна вовше ца безар шайн динах хета. Амма ийманан охӀлу, цаьрца хьагӀ леца, уьш ца безар мегаш дац вайна. Сийлахь волчу АллахӀе доьху вай дегнаш цӀандар а, вай Ӏалашдар а, вай Цуьнан муьтӀахь хиларх дӀа ца хадар а, вай чаккхе хаза хилийтар а. Ӏадика йойла шу. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.